Hello, hello, hello. Hello, how do you do? The best and morning. Parang ngala pa na ako nakaup sa microphone kong ha? Garing nga turog ka pa. Garing nga turog ka pa. Napasobra so karaon ka sa Bangiduman sa 3rd Cedar Mill sa Concourse Convention Center. Masara mo pa rin magkaon kan mga ano yan, kan mga Jewish, ano yan, food. Naiba man pala naiba man pala mga pagkaon. Good morning sa mga Chinese communities na nakamidbidan ta ka sa Bangi. Duman po mga tugang sa Concourse Convention Center, maray naga po sa indo. Dakulong pa lang kitang mga paradangog duman. Dakulong pa lang kitang mga paradangog na mga maedad na. Ngayon ko lang naraman na maedad naman pala nako. Good morning! Sa mga may birthday ngunyan, happy birthday! Ngunyan po mga tugang na pet sa 25 kan Marso. Uy, kumusta ka mo gabos? Birthday ngunyan kan sa kuyang amigo dyan po sa Bicol University na si Brother Ray Aguilar. Good morning tabi kay Brother Ray Aguilar. Good morning amigo. Birthday niya pala ngunyan, no? Ika 25 birthday. Atapon magmata. Atapon magmata sa kuyang amigo dyan sa Bicol University. Ang terror ng mga mali. Ang kinahumalingan ng mga kabataan. Kinahumalingan ng mga estudyante. Yan. Ray Aguilar. Good morning amigo. Happy birthday. Tod. Ito na. Sabay mga birthday po dyan, I-text na po nindo. Pangatugang tod. Napapasadahan tayo na may mga birthday. May mga birthday in the morning sa DCGV. Yan, tras tanto. Aramon tanawan mga buwan naman ang report. Hali po dyan sa lawas. Sa linya mga tugang si Jimmy Nasalita. Jim, good morning Jim. Kamin, Jimmy. Wala, naputol. Ayan, okay. Sige, tabon magmata si amigong Ray Aguilar. Sige, Ray, happy birthday, amigo. Jimmy, kamin, Jim. Yes, BP, maray na aga. Malipot-lipot ang pagkaga. Iyo, pero di sa liga, malingahot eh. Iyo. Diyan sa may masarawang area, malingahot. Diyan sa mga quarry site, malingahot masyado. Na-discover ko nasa likodan palan ka ni. Mga dami. Mga puliroso? Madami. Madami pala silang mga Madami pala silang yumayaman. Madami pala. Madami. Utuwa rin sa raw, magtuga naman sa programa ni Paring Mar. Kasapon. Barigat rin tinuga. Pero madami pala talaga, no? Madami. Kaya ang likayan dyan, ang pig-abot na padosang balik. Marasa pa, maulan sa buhay ka nagkakapira. Pag nagkagiripitan, may magpaturo-turoro. Na. Pag may, kung ano nagkakuha, hindi nga na dyan naman magpaturo-turo, di malas na. Magsala. Anbaraot ka ni, kung biglang magkasirilisyo. Ako magkasiril, aram mo. Kung may nasilensyo baga ang tao, amog-amog. Doon ko nalaman. Madami pala. Madami sila talaga na nagpapasasa. Kilala mo? Kilalang kilala. Lahat mo kilala? Kilalang kilala. Kilalang kilala. Anyway, sa mga dagdag niya itong barita ta BBP, susuratan kan lokal na gobyerno kan UAS. Pamamayo ni Mayor Domingo Escoto ang DPWH.
may kinaraman ini sa pinatrabahong road widening ali digdi sa tulay sa Ilaorsor tong parte ka National Highway going Pulangi boundary. Mm. Igwa digdi ta BBP nin road widening project and question posible tapos na ang proyekto. Alag mga baybay gapo aggregates nagkawaralat sa tinampo. Oh. Mga barikada na yellow ribbon ang mga nakakutay para maging warning sa mga vehikulos. Protol na. Pighaaditan kan alkalde kun banggi kun igwang bako kabisadong driver madiklumon Aha. delikadong mamaransiwal kunday haharalion ang mga ginamit na mga baybay gapo sinibapang bagay sa tinampo nagkawaralat. Yes. Mismong si dating board member Herbert Borja nagpaabot kan concern reparo ng ini digdi sa DCGP News. Peligroso sa aksidente. Aha. Kaya gustong maipaabot ini ni Mayor Escoto sa DPWH para mapangapudan, ma-call up ang kontraktor na kung tapos naman sana ang proyekto, palinigan man lamang ang tinampong sa hindang pigtrabahuhan bago na namaransiwal, wala lamang pati mga karatula. Hirap man kung may mabiktima in aksidente dahilan sana sa mga baybay gapo na nawalat sa tinampo. Pina-inspeksyon na ini kan alkalde sa sayang municipal engineer ka nakaging aldaw kung sa'y naglalaom si Mayor Escoto napapalinigan ini kan kontraktor dahilan sa pinabisuhan na kan sayang municipal engineer Superman may kinaraman sa masamo kung pangkamugtakan kan tinampo kung sa hindi maintindihan kung konsiderado na ining tapos o dahi pa sa pagsabing anahiling digdi dito na sa nadua minsan tulo na mga nagtatrabaho. Iyan, BP, mga dagdag na informasyon. Ay, ganoon talaga. Marami talagang mga medyo kulang ang pagmakulog. Bahala nga yan. Mahirap talaga. Oo, Jimmy na salita, di si Jimmy nyo. Salamat, Jimmy, sa report. Ali po dyan sa Luwas. Good morning sa mga parakwari. May na-discover si Jimmy sa endo dyan. Kaya pala daragiton kamukan mga nakaaging panahon. Kaya pala daragiton kamukan mga nakaaging panahon. Kan nagbago ka administrasyon sa Kapitolyo. Ay, nako. Ang padusang balik. May mga mga dami. Allah. Sige, halat-halato rin na pag na-expose yan, pag nakakuha pa kidagdag na ebidensya tungkol dyan. Kaya palan, apektado palan sa kabuhayan kan mga nagkakapera. Ang mga balitang yan sa susunod na mga araw sa Morning Hirit at sa Anhapon. Paringalar Mario, nasa linya, alas 5:25 na po. Paringal, good morning, kamin. Good morning, Pade. Pagbuhay giraray kan turismo sa Albay. Yan ang saraw sa mga pigtututukan ngunyan kan mga darakulang politiko para makatabang sa pag-angat kan ekonomiya pagkatapos kan pandemyang COVID. Sa committee report ni board member Attorney Melissa Abadesa Armidilla, ang Tabak Festival dyan sa Tabaco City sa maabot na Hunyo, padagos ng pinaghandaan kan mga lokal na opisyales asin suportado man iyan kan gobyerno probinsyal. Siring man ang Magayon Festival sa maabot na Mayo 8 sa God 21. Pinaghandaan naman ini kan administrasyon ni Gobernador Attorney Rex Lagman. Maging anak ko Bicol si Congressman Saldico sa pagbisita kasuod ba sa nito, sinabi niya na ang boulevard sa Legazpi luway-luway ining ikokonektar sa nito para man sa turismo. Ang mga pigigibong patinampo sa mga harayong barangay sa Albay, intero yan, may koneksyon sa turismo
na yung piganauma na mapauswa giraray kan Albay sa mga maabot na aldaw. Kaya yan ang saro sa mga pigtututukan kan mga darakulang politiko. Yan pa rin pagkaras kan informasyon, nagdi sa luwas, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Hali po dyan sa luwas. Oh, yes. Kung sumay mga birthday dyan, happy birthday. Tabi, ha? I-text na ito doon, ha? Papasadahan tan mga birthday greetings na yan. In the morning, mga tugang sa DCGB, kumusta po sa mga birthday celebrators natin? Ha? May mga travel. Ingat, ha? Ingat lang, ha? Kasabay niya to mga tugang sa technical department si Jonah Polis, newsroom, news director Mar de la Cruz. Kasabay po dyan si Jenny Balyaran. Padagos ang hanap kan mga bareta sa satuyang palibot. Good morning, tabi sa mga taga Legazpi City Public Market, mga taga Albay Public Market, mga taga Daraga Public Market, Santo Domingo Public Market, Kamalig Public Market, Ginobatan Public Market. Wala sa empatabi kamong mga market ngonya. So nakatutok tabi diyan sa WGB sa Tabaco, ha? Tabaco Public Market. Marinaga po sa Indiga Boss, ha? Kumusta tabi sa tuya ng mga birthday in the morning? Tabi. Sige po, i-text na yan. Papasadahan niya. Taon lang yan, ha? Okay, tabi. Sa mga travelers natin, sa mga kompalan, ha, sa mga sa mga nagkakape, ay ano na, kape. Sa mga hain mananggad, uno na ang kape. Oni pa, ganin daw. Oni pa ang kape, dapat mga tugang ang kape nindo, Jim's Coffee, may plus ingredients na mas magkakaibang sangkap, kaya po kung magkakape kamo, dapat po Jim's Coffee ang kape nindo. 5-in-1 coffee mix, Jim's 5-in-1 coffee mix, sinangkapan po ng Korean ginseng na nagkakatabang sa tuyang lawas para maging marahay asin mabaskog. Siring man po makusog ang sa tuyang memorya, igway ni agaricus mushroom na marahay na antioxidant na mayaman sa dietary fiber, vitamins, minerals at beta-glucans para labanan po ang mga cancer cells sa lawas in tao. Para po magkusog ang immune system, dapat sabayan man in healthy lifestyle as in proper diet. Mag-Jim's Coffee in the morning, may plus ka sa life. Yan, ha? Mababakal yan po sa mga grocery supermarkets, at sa iba pang mga saudahan, supermarkets, mga drugstores, yan po sa tuyang palibot. Jim's 7-in-1 coffee mix available man. Jim's 3+1 with ginseng, Jim's 5-in-1 no sugar added, Jim's 5-in-1 sugar free. Yan pala na, ano yan, King Tot. Baka pala ng King Tot. King Tot. Yan. Ang pag-pronounce pa lang kan, King Tot. Yan. King Tot. Kung gusto mong maging masaya, mag-King Tot ka. Tinawan ako kan ni amigong Jering Epak, yung Media Relations Officer. Tinawan ako kay Sampol Junior. Buda ni Leo, Labitigan. O tupig saray ko. Hindi ako sa kana in case of trouble. Available sa mga tindahan abangan nito sa magiging available tabi yan na King Tot. King Tot pala, King Tot. Yeah. Gano'n sa toot. Pero po, ang dapat ugalion tabi Ma'am Yet Cornelio, mag-Jim's Coffee. Yeah. Jim's Coffee, Ma'am Yet. Ma'am Yet. Morning. Ang litaniya ni Ma'am Yet. Bulong-bilong ngayon yan ang Quarry. Ano? Sa probinsya. Ang apod pala ngayon kan Quarry Festival. It's more fun in Albay. Yan. Sige sana.
Kapag iyan may nadiskuido dyan, tururuan kita kayan, ha? Magtutururuan kita kayan. Okay? Boss Henry, papalo up man ki Jim sa project na tulay digdi sa Pinamanikihan Ligaw. Ha? Pinamanikihan Ligaw. Sige, tayo forward ko daw ini kay Jimmy. Ha? Pa-shout out sa mga taga-Buyuan. Sabi ni Tadno Ayala, may chat message ako sa imo kaya palan po wara ki pare sa tamaw yan at sa may sawangan tayaon gayud sa concourse. Sige, may kataling ko tabi may gawa. Jelly Aranya, Marinaga, ha? Good morning kay amigong Nongs, oy! Kuya Nongs! Kuya Nongs, avocado! Nang Nongs, meat shop! Good morning. Asaga naman Kuya Nongs. Tamasaod naman kami ni Mrs. Jan sa Albay Public, sa Legazpi Public Market, ha? Alabao na pati ang stalls dyan ni Kuya Nongs. Balda na digdi sa may circumferential, ha? May dyan sa tulay ko dyan, ha? Dagulo na siya ng mga branches, Nongs Meat Shop. Buka na pati, region-wide ng operasyon ni Kuya Nongs, ha? The best, ha? Kumusta tabi, Chanena? Chanena? Good morning, Chanena. Marinaga po sa imo. Kumusta ka po, Chanena? Ikanan tunay, ha? Papa Jer, tadi, marinaga tabi, ha? Marinaga tabi, Papa Jer. Kanan tunay, Papa Jer. Si Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Fireball. Alas 5:35 oras, mga tugang sa Pilipinas. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Nasa linya po mga tugangan, mga headlines in the morning. Kaya ba po si News Director Mar de la Cruz. Hali po dyan sa newsroom kang DCGB. Good morning, Paring Mar. Good morning, VP. Good morning sa mga tabang-tabay. Headlines ko niyan. Pinalmenting pagrunod sa pwersa kan NPA, promesa kan DND, at AFP matapos ang sunod-sunod na pag-atake kini sa Masbate. Aha. Nagpalos naman ng direktiba ang presidente kan Pilipinas na gibuhon ang gabos na lakdang kan First Armada sa tanganing matapos na ang insurhensya. Sa stand-up professional lay, katakod kan reclassification sa kategorya ka mga munisipalidad sa nasyon, nasa Kamara de Representantes na ngunyan sigun kay PBBM. Aha. Ini dahil sa nadiskubre na bako gabos ng mga lokal na gobyerno handa para sa full devolution. Yeah. Aha. Suspension kan filing kan COC para sa barangay SNSK elections na solusyonan ang administrative as an operational problem kan COMELEC. Senado makondukta pa manggirari ni mga pagdangog as an investigasyon maski naka-session break. Aha. Custom charter change, mas maray daw na to karon kan Senado asing Kamara, din bukas sa publiko mantang naka-break ang sesyon. Yeah. Dating Bucor Director General Gerald Bantag, dapat ng sinikadan sa pwesto ni Presidente Bongbong Marcos. Hinali na diretso. Oo, at in-appoint na bilang full-fledged na Director General ng Bucor, si Katapang. Sikat. Dating Armed, ini di ba? Nag-OIC. OIC. Oho. Okay, DOE, o Department of Energy, hinagad sa mga Pilipino na mag-obserbar kan Earth Hour, dyan na Banggi. Aha. 8:30 to 9:30, 60 minutes na palsok ilaw. Iyo pala, balong ko man daw dyan nabanggit. Anyway, Sunday man, Sabado, Magtada ka sa sarong perimeter line. To sana pading sukang ko sa solar lights ko. Solar to na. Di ba? Para sarong oras makakuan lamang, makasuporta lamang, Roger na. Magayon. Okay, mga kaso laban sa mga suspect sa paggadaan kay Negros Oriental Governor Ruel Digamo, posibleng kasuhan na sa korte sa masunod na semana. Iyan ko ta, pagparehera lion yan. Siguraduhon ko ta ng makusong ebidensya. Dahil pa masabi ni Secretary Remulla kung kasabay sa kakasuhan, si Congressman Tevez. Nya. At yan nga napigyan taranta. Pasiguro ko ta pirme. Okay, student trainee, makaka-receive ng allowance sa professional lane na inaprobaran kang Kamara de Representantes.
Partido Reforma Asin Makabayan Black nagsiyo ng pwersa para sa katangkiluhan. Unity. Aha. Kadagdagan ng 10 million pesos na ayuda itatawag ka ni Estados Unidos para sa oil spill response naman sa Oriental Mindoro. Oh, yeah. Antang kolera mantinidong helang sa Pilipinas sa bilog na taon sigon sa Department of Health. Bibilog pa at Yes. posibleng rollback sa Martes. Igwa. Big time. Big time rollback. Yes. Sa Martes na ako makaraga. sayang man. Okay, natapos pa sa trading sa 4 days na trading, igwa ng 10 piso Ay, wow. na pwedeng i-roll back Wow. sa produktong petrolyo. Wow. Gasolina, Oh. diesel, tapos kerosene. Yes. Sa Tuesday na. Okay, so kalma lang mga kagulong. Relax lang muna, ha? Kalma. Okay, Aha. yan dito mga headlines sa Tudyang kang PYC Enterprises. Hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul Marisa Calio. Diyan sa Orosite, Legazpi City, Basta Radio, i-PYC niyo yan. 24/7 konektado kung mas hidayang load. From Newsbase with Jenny, ini po si Martila. Good morning. Yep. Kalma. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Newspaper front page. Enot sa morning hirit. Alright. Thank you, Paring Mar, sa mga headlines kan mga bareta in the morning. Yes, sandali lang. Tapudan ta daw mga tugang an pag-asa. Nagparauran kaso ano ini, ha? Nagparauran kaso hapon. Di ba? Nagparauran kaso hapon. Sabi kan texter ta, yaon pa ng kwarta dyan sa quarry, I heard hababa na da ang kitang 10 million per, ay wow. Grabe no, talaga. 10 million per transaksyon. Ay sige daw, imbestigaran ta daw ini ha. Imbestigaran ta daw ini. Imbodo Pade, Manager Norman Imbodo, Nong Smith Shop. Yan. Sabi ni Papa, ano sabi ko Pade? Embutido. Ano sabi ko Papa Jer? Sabi mo, abukado. Abogado. Kaya pala nang ribok-ribok si Kuya Nongs. Kaya pala nang ribok-ribok. Masabi ito siya nena. So, mama ni Kuya Nongs Smith Shop. Ha? Masabi, salbatana ka nga niya Henry M. Pigbago mo nga sa apelyido mi. Nongs Abogado. Gar sa binotilya pare. Abogado. Imbodo. Payari ah. Kuya Nongs Imbodo. Yeah. Ang tatuya, tabing amigo, Marinaga. O, text naman mga birthday greetings na papasadahan tagiraray, no? Pagkalipas, ay, natin today kung mahagilap ang pag-asa, sandali lang. Pag-asa, DOST, abukado pala doon sinabi ko, Padingger, adi, pagyari sa mauraro. Ay, busy, kaya daw, busy. Kaso, good morning sa mga taga-busy. Naling ko kasapon sa Dr. Malu Makasinag Tabuena. Tabi ng Makasinag. Dr. Malu Tabuena Makasinag. So, Professor ko sa economics. Yan. Buda Management 1 and 2. Yan. Malu Makasinag. Buda. So, teacher ko ka ito sa methods of teaching. Kanagwa kita ki methods of teaching. Nalingwang ko garing sa... Basta, nagkaturo pa lang ko sa Bangi. Dumantabi sa, dumantabi sa cedar mill. Ano yan? The third cedar. Gini ba po naman sa concourse? Tabi, Convention Center, Kasabangi. Matauhon. Grabe. Congratulations, tabi sa... organizer, kay Ma'am Brenda Luxin, kara Monsignor Chris Bernarte, kay Father Chris, Monsignor Chris Bernarte at saka kay Father Sengani ni si Rex Arjona, yan, diraon naman sa Monsignor Trunked, yan naman si Bishop Joel Bailon, ay ngunyan pala na aldaw, ngunyan pala na aldaw, gigibuhon ang misa ni Bishop Joel. Diyan po mga tugang sa Albay Cathedral, Episcopal, celebration niya. Diyan po alas 3 din hapon. Live yan
Ilalive mi po yan sa Facebook buda sa DCGB. Kaya dyan na hapon, dengon na kamo na, dengon na kita mapingkyon mo. Dengon na madadangog sa mga kaduratan tadaman sa pingkyon mo. Ilalive tatabi so ika-25 taon na Episcopal celebration ni Bishop Joel Bailon. Ansa iyang pagiging ano yan, tama ba? Ansa iyang pagiging basta yun na yan, Episcopal ano yan, ordination niya. Wala, busy ang pag-asa na. Paano iniyo daw? May lang ha, try natin ulit ha. Busy, nainutang kita. Anyway, di man kimaraot na panahon, ha? Di man dapat pagparumbasan ta. Di man tabi kimaraot na panahon. Alam mo daw ang report kay ba si Ans Galero. Ange, good morning, Ange. Good morning, VP. Good morning sa mga parantabay. Tranquilo man sa Albay District. Mientras tanto, sa iba pa niyatong pareta, apera sa operasyon kontra sa insurhensya. Mas sabi ko pa kusugman ngunyan kan PNP Bicol at sa indang operasyon kontra sa illegal na droga sa man na inlain na parte kan sa Bicolan. Ini matapos na mapag-araman kan DCGB News gikan sa Kampo General Siminola na sarong persona na arestar ninda sa probinsya ng Camarines Norte matapos na makuhaan ini nin dahon nin marijuana na may gabat nin poco mas o menos 20 gramos asin may kantidad na 10,000 pesos. Susog sa investigasyon kan PNP Bicol ang persona na midbida na si Mark de la Punta alias Macmac asin na-apprehendir ini sa Basud, Camarines Norte asin na sa kunya nasa kustudya na kan mga otoridad. Mientras tanto, sa pang persona na inarestar kan sa indang tropa sa probinsya naman kan Sorsogon kung sa ini nabisto na si Arnold Arengo E. Oro asin na nakuhaan sa nin poco mas o menos 4 gramos ni na shabu na may kantidad 27,000 pesos. Sa ngunyan, siniguro kan PNP Bicol na ang gabos sa mga na-apprehendir o nakadakop ninda na imbento sa illegal na droga mahahampang ng GAD sa kasong pagbayolar sa RA 9165 o ining Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Yung dami VP, ang informasyon na sa kampo, Ans Galero, Sige daw. Balikan ta daw mga tugang so pag-asa. Ha? 25th Episcopal Ordination Anniversary as Bishop. Yan. Kung sabi yun, 25 taon na pala si Bishop na padi na ano yan ano sa salita. Iba man nga pag-explicar ka sa banggi ni Bishop, sabi ni thank you Sir Tony Reyes. Iba man nga ang Episcopal buda nga sa Presbyterian. Yan. Iba, kaya 25 taon na po si Bishop Joel bilang obispo. Talaga may problema ngayon ang nakukudadayal tang numero kang pag-asa. Ano, madali lang ta uliton ta daoning sa baka oning saro. Kaya may problema sunod dadayal tang number kang pag-asa. Yeah. Try natin. 15 bago pag-abot ang alas 6 din aga. Mga tugang sa morning hirit asin po sa DCGB. Okay. Talagang may problema kita. Talaga. Kwan talaga. May problema. May problema. May problema. Gari nga ikan may problema. Gari nga ikan may problema. Tingnan natin. Wala. Anyway. Wala busy. Baysa na, toto na. Mamaya na lang, tawagan natin. Mamaya na lang, tabi. Mga tugang, oni na muna. Dagdag na kaaraman. Ay, isus ko. Alat ko na. Inutunta na muna inita. Ay, supindutan ko. Yun! Paningit sa Morning Hirit. Dagdag kaaraman sa morning hirit.
Dagdag kaaraman, mga tugang sa morning hirit, asin po sa DCGB. Araw daw nindo, mga tugang na pagmalipot daw ang panahon. Dakulang agyat sa pagkarigos nin tawo sa pagkaaga. Dakul daw sa tuya ang minakarigos na sana kan gabinod alagad. Araw daw nindo na ang pagkarigos kan malipot na tubig, igwa daw kibenepisyo sa satuyang salod. Sigun sa pag-aadal, ang pagkarigos kimalipot, nakakabawas da kitimbang. Talaga, ang malipot na tubig nagpapaaktibo kan brown fat na nakakatabang sa pag-init kan sa tuyang lawas. Ang pagdagdag kan aktibidades kan good fat, nakakahali kan calories na nakapagpapainit sa lawas. Rumdumon niya to, mga tugang na ang dating Ice Bucket Challenge. Pigasabing ini ang saro sa lakdang, tanganin na makaiwas sa helang sa nerve cell as in spinal cord. Sigun sa pag-aadal, kanuminaging 2009, ang pagkarigos daanin malipot, pagkatapos kan matinding training, pigasabing nakapagpapagayonin sirkulasyon, as in nakapagpapahali kan lactic acid na nakapagpapakaskas kan pag-irahay o pagrahay kan sa tuyang lawas. Saro man aspeto kan pagkarigos kan malipot na tubig ang paggigikaining tranquilizer o nagpapagayon kan turog nin tawo. Talaga, iyo pala niyan, adi. Ako kaya yun talaga, maluya ako magkarigos kimalipot. The best palan, na magkarigos da kita mga tugang kimalipot. Dangon yan, summertime bagangoy, mainit na yan ang panahon. Iyo pala na rin. Mas maray palan tabi na nagkakarigos da kita malipot. Yan. Kaya lang, kung maluya-luyaman ang sa imong lawas, pwede mga tugang nang abuton mo tabi, sipon. Pero nakatry na ako ka na magkarigos sa Bagyo. One time, naraot so pagistaran mi ka ito na kuha na, so heater baga. Salbata na talaga. Giri man ang ganibang pamati mo. I do not know tasabi kung high blood ka dahil ka basta-basta mga tugang na magkarigos kimalipot. Yan ang i-research ta. Kung maray man ang pagkarigos kimalipot, kung ang tao tabi may hypertension. Paningit sa morning hirit. Yan po ang mga dagdag na karaman sa morning hirit. Good morning! Happy birthday po kay amigong Ray Aguilar ng Bicol University. Yan ha. Good morning, Ray! Happy birthday po sa imo. Yan. Good morning, Henry Salbay. Suga ng abo patukawon. So daw gusto magtukaw. Haha. Ay, masyado ka. Basta na. Arayo pa man ang eleksyon. Sabi ni Madam Mirna Lanozo, today, Solemnity of the Annunciation of the Lord. We celebrate the 25th year of Episcopal Anniversary of Most Reverend Bishop Joel Zamudio Bailon as Bishop of the Diocese of Legazpi. Yeah. Thank you, Madam Mirna. Dr. Mirna Lanozo, ha? At saka good morning tabi kay Sir Boy. Tayo na agad tabi, ha? Kasubang gikampang ko sa lamesa ko si dating regional director kang kang NEDA, si Director Rodriguez, matakadyan para niya sa harong pagkamot, buda si dating dean kang graduate school sa BU, si Dr. Likop, Dr. Likop. Kampang ko kasubanggi sa table ko duman sa third cedar. Yeah. Morning tabi, mga paradangog tabala ni Sara Madam. Taladangog ko ngayari ang pagkaabutis mo sa arong. Good morning tabi ha. Buda sa iba pa naman nakaharampang ta. Happy birthday kay Mami Arlene Ohinal Palacio from Nes and Atisel. Yan.
Good morning, Sir Hen. Pakigreet po kay Ray Aguilar. Happy birthday. Yeah. Pakisabi, miss ko na siya. Ala. Ako nagbasa lang ako, Good morning, amigo. Ray Aguilar. Happy birthday. Pagkat lapot lang po kung saan pwede magduman so naghilang po baga sa trabaho. Ay kon po ito, dumang katabi sa Employees Compensation Commission. Diyan po yan sa dole, Diyan po yan sa Department of Labor. Ang dole bagaon is sa ano nga ni sa likodan ngo yan kan Macapa Land Building, Sa likodan ngo yan dating Patsunapal, sa likodan kan Macapa. Yan po diyan ang opisina tabi kang dole, Department of Labor, diyan po sa Albay District. Duman ka po kayan, magduman Belated happy birthday kay Ma'am Heldelita Molina ng Bato, Catanduanes. Sabi ni Renen, happy birthday po sa Indo. Madam. Good morning. Nya nga daw tabi ta sa Aleco bill permi ayo arrears maski fully paid na so previous month ay day ko masimbag yan. Day ko tabi masimbag ining hapot mo. Makaerak kan kandakol na naman na magkagaradan sa ginubatan unong kampaas. Para kwari, baka makaabot yung kitulfo tabi. Yan. Tama, ipaabot yan. Inda kong kaya ni Tulfo yan. Nakalkalon yan. Pakigreet sa mga taga-bungabong Kamaligalbay from Yol Capos, Libod Kamalig. Marenaga. Good morning sa mga taga-Buyuan, sabi ni Tano. Happy birthday kay Baby Irish Rendel, Robrigado ng Pag-asa Daraga Albay. Sabi ni Lula Milet, happy birthday po kay Ma'am Victoria Orpiada. Happy birthday! Wala na. O sige daw ilingon ta daw tabi isa sa tuya na iba pang platform. And now that you... Tingnan natin ang iba pang platform natin. Madali lang, Haber Day, sabi nga ni. Happy Haber Day. Happy birthday. Happy birthday to you. Ay pangyari kadakol na 34 messages, madali lang saro-saron ta. Senlin Lopos, morning po, pakigreet po sa pamangkin kong kasal niya. 10:30 dyan sa Albay Cathedral. Congrats po kay Michelle De Guzman. Happy wedding po. Arnel, good morning. Kumusta? Arboleda. Kumustahin ko po mga taga Maoraro, Kenny Village, Ginubatan. Tagal nang di ako makauli dyan. Yan, sige, na-miss na kamo ni Arnel Arboleda. Roman Logroño, pa-shoutout daw sa pamilya Logroño dyan sa Kawayan Manito. Rebecca Frial Punayo, morning po sa mga paradangog. Sabi ni Romel Babasoro, good morning sa mga taga Barangay 19, Kamalig Albay. Ay, Barangay 19, Kabangan pala. Barangay 19, Kabangan. At saka, sabi ni Benny Lisay Lindio ng Alcala Daraga Albay, good morning daw sa Alcala Dance Fitness Family. Nelson Nalios Estrella, morning. Sa mga taga-Libod, Kamaligalbay, Lads Bueno, pabati po kay Estila Midolyar. Happy birthday. Ang Estila niya, T.I. Estila. Happy birthday po. Sa kilometro 8. At saka good morning dyan sa kay Ivy Agripa. Okay, Nelson Estrella, good morning sa akong agom at sa aking apo na turog pa. Ala, pukawan na. Homer Lola, good morning everyone. Alright, sige po. Baramutan mga dagdag na report. Hali po dyan mga tugang sa luwas. Nasa linya po ang Mega Force Patrol. Jomar Bien, may bit-bit na bareta. Kami Jomar, good morning. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Sa dagdag na bareta, inumaw kang National Historical Commission of the Philippines sa lokal na gobyerno kan Tabaco dahilan sa esforso kanina maataman ang Presidential Building o ining
Lumang City Hall kan syudad kan Tabaco. Ang pag-umaw ginibon ni Mr. Alvin Alcid, ang representante ka National Historical Commission of the Philippines na ipinadaradig sa syudad kan Tabaco para ideklarar opisyalmente ang presidential building na parte na kang istorya kan Pilipinas. Sinabi ni Alcid na sa kahalawig-halawig kang panahon na nakasurvive ang Lumang City Hall, inagihanin mga bagyo, inagihan kan Second kan World War II, pero mantinido ning bilog kaya magkakanigusa na ang espuersa kan lokal na gobyerno kan Tabaco na mantiniron ini asin i-restorar iyon matawan nin pag-onra. Ang aming tanggapan ay nagpupugay sa pamahalang lungsod ng Tabaco sa pagsisikap ninyong maisaayos ang gusaling ito. Maaari namang pabayaan na lamang ito, ngunit minarapat ng pamahalang lungsod na isaayos ito. Patunay lamang na mga nanunungkulan sa Tabaco ay may pagpapahalaga sa ating kasaysayan at mga pamanang kultural. Sa ginibong okasyon kasodma, binuksan na itong marker na nagpapatunay na ang Lumang City Hall kan Tabaco parte na kan istorya kan Pilipinas. Yan ang report, Jomar Bian, DZGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali po dyan sa luwang. Joshua Bino, nasa linya man. Kaming Joshua, good morning. Sa good morning VP, good morning sa mga paraantabay, sa mga dagdag na barata. Pagkatakot ang dinara sa sarong lalaking biktima, dahil ko ni VP pangaranan, matapos ining aligadong tutukanin badilkan sarong sospek na pag-araman na saro pala na pulis. Nangyari ang insidente bandang alauna ang madaling araw kasubago sa sarong bar dyan sa barangay Bugtong, Legazpi City. Susok sa sumbong kan biktima, 52 anyos ini nagdadrive siya kan sa iyang behikulo pauli sa iyang residensya bandang alas 12:30 kasubagong madaling araw. Hal ini sa Cockpit Arena dyan sa munisipyo kan Chamalig, mantang habang nagmamaneho, nakaresibi ini nin phone call hali sa sarong kabistong babae kung saan pipahapit ini sa sarong bar dyan sa barangay Bugtong. Naghapit ang biktima, ipinarada ang sa iyang behikulo asin nagtukaw ini sa sarong tukawan sa luwas kang bar. Mangumun-ngumun, sarong lalaki ang bigla na sanang nagluwas. Aligadong nasa impluensya nin alak, buminunot ininin badil, asin aligadong ikinasa sa hampang kan biktima. Sabay sabing, sisi ngaya ang pigmamayabang mo digdi, humali ka ngaya digdi, badilunta ka ngaya, daravipi kan pagkatakot, nagmakahirak ang biktima. Pangyari. Asin tuminulag, biyong pang nagkawaralat sa iyang behikulo. Diretso ini sa estasyon kan pulis, tangal inang maghagad din asistensya. Alagad pag-responde kan mga pulis, dahil na mahanap ang nasabing suspect. Sa entrevista kan mga nag-responding pulis sa sarong lalaki, dahil ko na ni pangaranan na nakawitness kan pangyayari. Nabistuan palang kayo ang suspetsado. Ang suspect sa pangyayari, binistong si certain Mirafuentes, sarong pulis na pigsasabig na kadestino sa Daraga Municipal Police Station. Kung kaya ngunyan, iimbestigaran ini kan Legazpi City Police, hilingon ta VP kung paano ang magiging dalagan kan mga pangyayaring ini. Pangyari sa mga baka di. Ulita daw gari. Ulita daw gari so kuan ni storyline ulita daw. May sarong lalaki. May sarong lalaking hali sa Cockpit Arena kan Kamalig. Haling bulangan. Kan Kamalig. Kung makamalig ngunyan. Bandang alas 12:30 pauli na ini sa sayang residensya. Pauli sa residensya niya. Harong ninda. Sa First District. Ngunyan. May namidbidan na? May namidbidan? May kabisto ini. Okay. Napipahapit siyang madali dyan sa sarong bar sa barangay Bugtong. Alat ngo na. Saan siya kamalig siya nagbulang? Tapos may pahapit siya sa Bugtong. Arayoon, saan siya naguli? First District. First District. Ngaya, nagtaram sa iyang humapit lalaki, babayi? Babayi. Babayi. Yan ang pigasabi tayo. Yan ang pigasabi tayo. Ngaya, humapit ka ngaya, taon-taon ngaya. Pag-uli mo ngaya, rin sa Bugtong. Di nagapit siya. Saan yan sa Bugtong minapit?
Partikular, siya sarong alingalingan. Sarong bar. Di, alas 12. Nag-abot. 12:30, Nag-abot siya, mag-aalauna na. nag-abot siya, mag-alauna na, hapon na. Madaling araw ka subago? Maaga. Ago? Salbatana, naipig-imagine ko aga. Munya na maaga palan. Press na press. Tuminuktok siya naman. Pag-abot niya sa bar, tuminukaw sa luwas. Tuminok ko sa lawas. Tapos, Mangumun-ngumun, luminawas man ang sarong lalaki. di mo nagluwas sa babaeng kauro niya. Dayman, Lumiluwas sa lalaki. Alauran maga, Moroles ha. Tapos, mangumun-ngumun, pagluwas ka na lalaki, nasahan tayo ninin badil. oho. Kung yan, segundo man sa suspect, sisi nga yung pigmamayabang mo nga digdi. Di pahali sa biktima. Na, malik nga digdi. Badiluntay ka. Oo. So darakan siyempre pagkatakot, nagmakahirak man sa biktima, daday man niya sir, luwas man niya ako. Oho. Di binulag ang biktima, nagkawaralat pa nga ni so, auto. May auto. Oo, tayo drive nga ni ka auto, Pauli. May auto Alat mo na. Habang naghalat siya naman, nagluwas sa kauro niyang babayi. Dayman, Di luminuwas. Dayman, ang Ano ba luminawas, itong lalaki? ang luminawas sa lalaki, Naligadong pulis. aligadong pulis. Kang daraga. Salbatana. Iyan ang pigasabing baretang kulalapnit. dapat pala Diyos ba ibalik tang baretang kulalapnit. Adi? Pwede. Ibalik ta pala. Pagadalan ta daw kimaray. Pagkatapos na kang Holy Week, tapalampas ang taon ng Holy Week. Palampas ang taon ng Holy Week. Mag-sulsul mo na kita. Pangyari. Di, may bida niya sa aligadong pulis? Identified DP kan na witness. Nang sabi, pulis, aligado Anong baril ang tinutok daw sa iya? Pistol. Hay na sa kauro niyang babayi. Yan ang apot. Yan mapagalon talaga na, mga true text na. Ako pinaunan siya o kung ano. Data masiguro, Pipi. Ano niya itong kauro niya? Kabisto lang. Kabisto. Aragman talaga kita ka ng mga lalaki. Siya itong kauron mo, ay kabisto ko. Harap-harap pala. Pangyayari sa maabaka. Okay? Sige. Okay, so yung tabi, VP, mga dagdag tang impormasyon with Kuya Boy Mata sa Mobile. Joshua Okay. Pino, DCGB. Salbatan ng pangyayari sa Maoraro. Paano na kita kaiyan? Okay. Ulit ako na. Hiliunta daw ngunan sabi kan mga heritors. Hiliuntan sabi kan mga heritors. Ingat siya, tabaka yung mananggan. Dala ka food. Gawin mo sa yun, so dala ka ngaya food. Pwedeng katibol sa girl, kan aligadong PNP, sabi ni Jeril, pwede migo, manangga pwede. Naraman na yun ito. Happy birthday kay Joseph Alama ng Pag-asa, sabi ni Ate Milet. Welcome home, Sister Dai Operiano Hersky, Balikbayan from Kuya Kit. Tama pang pronounce ko na, baka na-mispronounce ta sa apelyido kay ni Madam. Sorry po pero welcome back welcome home. Welcome back databe. Ang mga bareta, susunod, makalipas lang kay ni Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan, always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Member KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas, alas 6:05 na. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DCGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya at sa inyong tagapagbareta. Mga tugang headlines kan mga darakulang bareta, ngunya pong aldaw nin Sabado.
Episcopal Ordination Anniversary ni Bishop Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi pigi celebrar ngunyan aldaw. Baroga asin irresponsabling pagkwari sa Masarawag ginubatan albay na ripanin violasyon sigon sa Committee on Environment kan Sangguniang Bayan kanasabing banwaan. Pinalmenting pagrunot sa pwersa kang NPA, promesa kang DND as in AFP matapos ang sunod-sunod na atake sa Masbate. Senado, makondukta giraray nin pagdangog sa asin investigasyon mas kinaka-break. Department of Energy, hinagad sa mga Pilipino, naobserbaran ang Earth Hour ngunya na Marso 25. Amerika, nagbalos nin airstrike sa Syria matapos ang drone attack na guminadan sa anong katawo. Big time rollback sa presyo kan petrolyo lauman sa Martes, Marso 28. Yan po ang headline sa Business News. Ngunyan, mga tugang sa detalyes kan mga darakula niya tong bareta sa lado lokal. Nasiripan po rin violasyon ang baroga asin bako responsabling pagakwari harani sa dike kan Masarawag area sa Ginubatan Albay. Sigon kay Kagawa July Tingson, pamayo kan Committee on Environment kan Sangguniang Bayan kan Ginubatan, nahilingan ninda rin violasyon ang ginibong pagkalkag digdi matapos ang saindang pagbisita sa lugar kay Iban Mines and Geosciences Bureau kanakagingal daw. Matatandaan na nagbutuan issue matapos madiskubre ang pagkwari sa mga construction aggregates harani sa dike kan Masarawag mantang kan magkaigwanin inspection ibinalik kan quarry operators ang materyales kay iba naman ang pagbisita sa lugar ang Environment and Natural Resources Office Enro Albay kung saan kasabay na pigriparo iyang stockpile sa lugar. Kagaro bulod na po ang stockpile. Kung magpig-aaraman naman kung ano po ang may epekto kaini kung magkaroon po ng tag-uran, divert po ang dalagang ng tubig, mag-post po ng threat, ini pong stockpile nila. Kumbaga, iba't ini po ang iwawa duman po sa mga barangay. Mientras tanto, sinabi na Alcalde Chino Garcia na anuman ang maging rekomendasyon kan Sangguniang Bayan, idudulok ni Dani sa Sangguniang Panlalawig ang Kanalbay para sa magkanigong aksyon. Sa ibong nalado, nagpromisa man si kinatawan board member Dante Arandia, pamayo kan Committee on Environment sa Sangguniang Panlalawig ang Kanalbay, na nasin nang magtabang asin mag-investigar sa problema kan Ginubatan, manungod sa kwari. Ano ko lang po dyan, mag-joint ang economic inspection po kami kan Penro. Anyway, I have a committee meeting po sa 29 regarding with double taxation. Kung makaabot na po yan, maybe I will include it on the, sa matter po, sabi. Ang tingog ni board member Dante Arandia sa entrevista kang DCGB News. Ipinagsisilibran ko niya na aldaw Marso 25 ani kabanching taon kan Episcopal Ordination Anniversary ni Obispo Joel Bailon kan Diocese kan Legazpi. Dahilan kay ni maabot sa 400 na individual hali sa mga nagitios na pamilyang inimbitaran kan Obispo sa iyang selebrasyon sa Albay Astrodome bilang pagrumdum sa inda asin pasasalamat. Mantang parte man ini kan advokasya kan dipuntong Bishop Ping Zora na rumdumon ang mga duka o spirit of solidarity. Sigon kay Bishop Bailon, pig-approbit sa ranya ini na magkaigwanin dialogo sa mga duka asin ipahayag ang sa iyang pagrumdum, pagkamot asin pagpakusog sa mga nagtios na pamilya na pagaraman na kada parokya kan diocese, igwanin mga representantes para sa nasabing aktibidad. Mientras tanto, naging matrayong puman ang third Seder fundraising dinner kasabanggi na ipinag-organisar kan diocese. Ini parte kan joyful anticipation para sa ika-75th na Diamond Jubilee kan Diocese of Legazpi sa taon 2026 as in year of formation ngunya na taon. Ang pondo na nakwadigdi mapapaduman sa pastoral programs kan Diocese. Tatakod kay din nagpayag ng dakulang pasalamat si Obispo Bailon sa gabos na nagsupport sa third Seder asin nagrumdum ngunyan kan sayang anibersaryo kasabay kan sayang kahagadan sa gabos na pagpadagos ang pangadji asin pagpartisipar sa mga aktibidad. Mientras tanto, planong community college sa Mauraro
pinapaestudyaran ngo na ni Mayor Chino Garcia kan ginubatan. Kamen Jim. Papaestudyara na ni Mayor Chino Garcia kan ginubatan ang proyekto kan DILG intention para sa evacuation center kung saan kon may posibilidad ining i-converter into Mauraro Community College. Kuning kaso po pwede o magtugot ang DILG lalakawon ini kan lokal na gobyerno sa CHED para ma-comply ang mga requisitos alagad kunday ang plano kan alkalde natatada pang lote sa compound kan kinamumugtakan kan mga strukturang ipinatindogi kan sa pondo kan DILG hahanapan na sa naman in ibang pondo para patugdukanin community college sa barangay Mauraro. Ang katuyuan kay ni maserbihan ang mga estudyantes na desididong mag-eskwela sa southern part ka na ginubatan na dahil kaya na mag-eskwela sa dahilan sa harayuan sentro. Asin dahil kaya mag-arkilanin istaran kung kaya ibubusol kan lokal na gobyerno na magkaigwamanin na siblag na community college diyan sa barangay Mauraro kan ginubatan Albay. Mga dagdag na bareta Jimmy na sa DCGB. Ipagpapadagos kan lokal na gobyerno kang Legazpi City ang traffic dry run scheme na ipinapautob kang Legazpi City Traffic Consultative Council sa bisidad kan gobyerno Government Regional Center sa Barangay Rawis. Ini ang nakapalaman sa direktiba na ipinaluwas ni Mayor Geraldine Rosal para sa publiko. Sigon sa alkalde, ipagpapadagos ang dry run sa Lunes, Marso 27 sa 31, 2023 durante ininin peak hours po na alas 6 sagkod alas 9 nin aga asin alas 4 sagkod alas 6 nin banggi. Magigiramdoman na ipinapautob ang dry run traffic run scheme sa gabos na mga bihikulo na palaog asin may transaksyon sa Regional Center South na dahil pwedeng magbalik sa linaugan kay ni sampang kan UST kundi mag-exit duman sa Jimenez Street sampangan kan Mariners tanganing mabawasan ang pagkagabot kan bulos kan trafiko. Mga flood control projects asin iba pa sa Akubiko o sa Bicol tigmamonitor ngunyan kan sentral na opisina kang OCD. Report kay Ans Galero. Uminisita sa Bicol Region ang nagkaperang mga personahes kan Rehabilitation and Recovery Management Service kan Office of the Civil Defense Central Office para magkaigualin monitoring sa man lain-lain ng mga flood control projects asin man mga NDRRMM fund projects digdi sa bilog na Kabikolan. Ini ang kinumpirmar ni Office of the Civil Defense Regional Director Claudio Yupot kung sigun sa iya nagkaperang aldaw na nagtinirtig di ang mga miyembros kan RRMS para magkaiguanin monitoring asin evaluation kan mga proyektong pinunduhan kan sendang sentral na opisina matapos na ipatindog ini dahilan sa pagkakadestroso kan bagyong Quinta, Rolling, Ulysses asin iba pa sa manlain-lain na lugar sa probinsya kan Albay, Camarines Sur asin Sorsogon. Sigun kay Yupot naging magayon ang assessment asin naihiling na talagang napapakinapangan ngunyan kan mga Bicolano ang mga pigturugdok na proyekto. Nagalalaong ngunyan na OCD Bicol na sa pag-abot pa kan panahon mas dakol pa ang mga pondo na maibaba digdi sa tuyang Kabikolan en kaso man magkaiguan nin mga makukusog na bagyo asin makapag-construir giraray sinda ni nagkapirapang mga proyekto. Dagdag na bareta, Ans Galero, DCG. Nagpapadagos ngunyan ang preparasyon kang Legazpi City Schools Division para sa pagsabak sa palarong Bicol ngunyan Abril 24 hanggang 28 matapos ang pagkapendyente kay ini dahil sa COVID-19. Sigon kay Sports Division Office Legazpi Sports Officer Francisco Dexter Season sa ginibong press conference nagpahayag na bilog na suporta ang gobyerno lokal kang Legazpi City para sa syudad o sa preparasyon kan atleta asin pagpakarhay kan mga pasilidad na gagamiton para sa sporting events. Preparado naman kan City Safety Engineering Office ang billeting schools and playing venues para sa mga kinakaipo na repairs asin improvements kay ni. Sigon kay Season, halipot sana ang magiging programa sa pagpuon kang palaro mantang magkaigwanin solidarity meeting asin Mayor's Night. Bayad
pagbayad kang real property tax sa Banwaan Kantiwi, pwede ng online. Jomar sa report. Pagbayad kan mga real property tax sa Banwaan kan Tiwi, ini matapos na ilansar kan Tiwi ang programa ninda sa pagbabayad na pinagapod na ERPT. Sa pinaka-ultimong anunsyo kan lokal na gobyerno kan Tiwi sa indang sinabi na ngunyan na bukas na ang pagparehistro para sa online payment. Ang kinakaipuan mo na sa nandiang gibuhon, iyo ang sundan ang ipinaluwas na link kan lokal na gobyerno kan Tiwi o sa mga data tao kay ni pwedeng magpasiring sa assessor's office para i-rehistro na sa indang pangaran para sa kada pagbayad ninda kan mga real property tax dahil na kinakaipon nila magpasiring sa opisina kang treasurer asin online na sana ang pagbabayad. Oras na matapos ang mga registration, mapaluwas ning PETSA ang lokal na gobyerno kan Tiwi kung rin pwede nang direktamenteng magbayad online sa paagi kan credit card asin kan GCash. Digdi sa Premier Distrito kan Albay, ang Banwaan kan Tiwi ang may pinakaprimerong programa na arog kay ni. Yan ang report, Jomar Bien, DCGP. Oras po mga tugang sa Pilipinas, alas 6:18 oras sa DCGB. Opisyal na pong naideklarar bilang parte kan Historia kan Pilipinas ang Presidential Building kan City Hall kan Tabaco. Ini matapos ang ginibong unveiling kan historical markers sa edifisyo. Kasudma na natindiran mismo kan mga opisyales kan National Historical Commission of the Philippines sa pagiginot ni Mr. Alvin Alcid. Inamo ni Alcid ang ispersos kan lokal na gobyerno na i-restaurar ang Palasyo Residencia asin dain nagpabaya na malapa ini sa uminaging taon. Ang Palasyo Residencia kinonstruer kang 1929 asin 96 na taon na ining mantinidong nakatindog sa ibong kandakol na kalamidad na inagihan. Presente sa nasabing okasyon si First District Representative Edsel Lagman, Tabaco City Mayor Crisy Lagman Luistro asin mga opisyales kan Tabaco City. Lauman ang pagbukas kan bagong tourism sites na fully developed sa Purok 1 kan Barangay Bariu, Kamalig. Ini matapos ang ginibong site assessment kan Municipal Tourism and Cultural Heritage Office sa Lagun kan Zauno. Sigun kay Alcalde Caloy Baldo, ang Lagun Zauno sarong private tourism related establishments na nag-opreser nin sightseeing, picture taking, picnic, boating, fish feeding as in fishing activities. Sinabi ni Baldo na sa pagi kay ni mantinido ang pag-develop kan mga additional tourism sites kan munisipyo sa pagi kan pagbugtak ng additional innovative ideas para sa promotion kan town's tourism assets na makatabang sa intensification kan lokal na employment, revenue generation as in economic development. Base sa datos, ang Kamalig igwalin total na anom na tourist attraction areas. Kompresto kan Huyopan Cave, Kutmo sa Kutmon, Kitwinan Hills sa Tinago, Sumlang Lake sa Barangay Sumlang, Sulong Eco Park sa Sulong, Kitinday Green Hill sa Kitinday, as in El Niro de Shea Integrated Farm sa Salogan. Iba pang istorya, hali po dyan sa luwas kasabay si Joshua Bino. Nagkaigwan indiit na confusion ang mga motorista sa first part kan dry run kan traffic scheme kasudma sa hampang kan regional center site as in US Telegaspi sa barangay Rawis kaining syudad. Ang first part kan dry run ginibo alas 6 sundo alas 9 ang pagkaga. Ini ang saro sa naging obserbasyon ni Public Safety Office o PSO Chief Roles Guerra kan magmonitor ini sa mismong area kasuudma. Sigun kay Guerra, posibleng nanibaguhan lang ang mga motorista. Alagad
ikinaugman ni Isguera na sa ikaduwang parte kan dry run na ginibuman alas 4 sundo alas 6 ang banggi susug sa assessment kani naging mas magayon ang dalagan kan trapiko asin amay pa madali nang natapos ang traffic congestion sa lugar. Magin si Legazpi PNP Chief of Police Lieutenant Colonel Dennis Balya pigkonsiderar na epektibo ang dry run kan traffic scheme kasuodma alagat aminado ining talagang dakol pa ang problemang dapat solusyonan. Saro sa nahihiling ni Balya iyo ang pagkaagpanin mga traffic warning signs asin edukasyon sa mga motorista. Taibong nalado susog sa direktiba ni Legazpi City Mayor Geraldine Rosal, i-extender pa ang nasabing dry run na ini sa masunod na simana. Mga dagdag na bareta, Joshua Pino, DCGB. Abangan mga tugang sa samuyang pagbabalik. Finalmenting pagrunot kamper sa kan NPA, promisa kan DND at sin AFP matapos ang pagsunod, sunod-sunod na pag-atake sa Masbate. Department of Energy hinagad sa mga Pilipino na mag-obserbar kan Earth Hour ngunya na Marso 25. Bareta sa luwas kan nasyon, asin iba pa, makalipas po kan mga patalastas. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Maugmang ibinabalik kan DZGB ang programang Lakaw Maghiras Year 2. Sarabay na nagbabaklay bilang magturugang. Maghinanyog kan katotohanan susog sa katukduan kan kagurangnan. Maugma asin sarabay na maglingkod sa banwaan. Marina, sabay na. Lakaw asin maghiras. Sa programang ini, sa indong makakaiba, si Monsenyor Crispin Bernarte. Alas 2 ng hapon kada Biyernes. Lakaw Maghiras Year 2 sa DZGB. Always number 1. Always at your service. Initabi si Kapitan G. Samaro Mobio, ikanablang bulod Pidoran Albay. Idi sa mga kabubuldan ng Pidoran, pirmi kaming pinagbisita ni Congressman Didi Cabredo. Tinuruan niya kan mga tao idi na maghigos, magtaranom, tanganing magkakaayuning pagkaon. Kantugon samo ni Kong Didi Cabredo, idi magpara asa sa gobyerno. So mga kababaihan, tinabangan niya nin pagkakaayunin kapital para magkanegosyo.
Pilipino. So mga asawa ning kababaihan, tinabangan mo niya na magkatrabaho. Payaba kami ni Kong Didi Cabredo, kaya payaba mi man siya. Serbisyong progresibo sa tercer distrito ng probinsya ni Albay. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Han, bili lang akong beer. Yung B&B, Colt 45 at Tiger Black Strong Beer na may Black Tanza na. Collect lang tayo ng collect kasi may ABI rewards. Okay, sige. Isa-scan lang yung QR at i-input yung codes. Uy, May sure points na pang-redeem ng GCash, Maya, Globe, Smart, Lazada, Sea-Oil at gift vouchers. May 100K pa sa raffle! Drink, collect and win sa ABI Rewards. Promo runs from February 17, 2023 to January 31, 2024 for DOH FDA CFR permit number 1492 series of 2022. Drink responsibly. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ang nagmamahal, nagmamagi. Paano pangitiin ang nalulungkot? Lutuan with Maggie. Paano pasiglahin ang napapagod? Lutuan with Maggie. Magbudbud ng pagmamahal pag nagluluto sa sarap at aroma ng all-in-one Maggie Magic Sarap. Lahati ng luluto na nanggagaling sa puso. Ang sarap ng buhay sa mundo. Ang nagmamahal, nagmamagi. Maggie Magic Sarap. Sa luto mo, sumasarap ang buhay. Mag-Maggie Magic Sarap araw-araw. All-in-one sa sangkap na pampasarap. Kaya anong maglutuin? Magical. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup, gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting Yasi Pressman po for Neville San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One in Every Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Neville San Miguel, GSM Blue at Primera Life. Para sa premyo, sali na sa Sanalo sa One in Every Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023 per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2020. Nay, sabihin niyo po. Ito na lang ba? Naku, bibili pa ako ng gamot. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa bulsa. As much as 85% ang matitipid sa dekalidad na generics kumpara sa leading brands. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa GeneriCard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Whatever the event may be, we cater it all. Bicol Food Delights Catering Services and Function Halls, the perfect events hall you wish to have. We cater to your needs, such as food, catering service, venue, event coordination, event styling, event host, party clowns, and more. We also offer grazing table services as delightful and sumptuous addition to your events. Try our best-selling menus: baked lasagna, creamy carbonara, baby back ribs, lechon kawali express, buttered chili pork, and BFD fried chicken. Also try our crispy dinuguan, baked spare ribs, beef salpicao, beef stroganoff, chicken galantina, and hot prawn salad. Bicol Food Delights Catering Services. Visit
visit us at the second floor, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gogon, Legazpi City, or call or text at 0919-094-2572 or 0927-353-4407 or 0977-029-2404. Bicol Food Delights, your people's taste delight. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. Alina't magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Padagos niya to na namamatean ang iba-ibang kalamidad sa palibot. Natural man o kagibuhan ng tao. Padagos ang pag-init kan kinaban. Malala na sitwasyon kan polusyon sa paros. Maging sa katubigan. Basura na itinapok niya to sa kadagaan sa ininapapaduman. Panahon na, tapuso na ang pagbabarasulan asin pagtutururuan. Kaya ta daw hampangon na nagyat na inikan kapalibutan? Kaya! Kaya ta! Kayang-kaya! Kaya, sarong advocacy program sa DZGB na maghahatod din impormasyon para maibalik ang kagayonan kan kapalibutan asin maprotehiran ang lugar na sa tuyang pig-eerokan. Kaya ta daw manindugan na padabaon ang kasalugan, dagat, estero, asin kadagaan. Kaya! Kayang-kaya! Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Protehiran ang pamilya, asin komunidad sa paaginin sabay-sabay na paglaban kontra basura. Sa mga eskwelahan, pribado asin panggobyernong opisina, iba-ibang organisasyon, barangay, munisipyo, syudad o maging sa probinsya. Marina, magsarabayan kita at amanon ang kinabanta. Kaya! Kayang-kaya! Tamang pagmanihar kan basura, punan niyato nin seryoso sa pamilya. Mag-segregate kita ning basura, asin gibuho na parte ini kan buhay ta. Kaya! Kayang-kaya! I see trees of green, red roses too. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Kaya, ang programang ini, madadangog alas 2 ning hapon, kada Sabado. Hatod sa Indo, kan iba-ibang partner agencies asin kan DZGB. Ano? Kaya ta? Kaya! I see skies of blue and clouds of white, the bright blessed day. GB News Express. GB News Express. Padagos kitang unyan mga tugang sa mga bareta, siniguro po kan Department of Tourism sa Bicol na preparado na ang mga tourist destination as in establishment sa pagruso kan mga turista ngunyan na summer season. Sigon kay DOT Bicol Regional Director Herbie Aguas, na evaluate na kan ahensya ang sendang mga accreditation sa mga hotels, resort, restaurant as in farm tourism kung sa 100% ng preparado ang mga ini. Katakod kay nila
taong man na magiging doble ang bilang kan turistang maabot sa Bicol matapos turusan ang restrictions kontra sa COVID-19. Dagdag paniagwas na bakusanan mga beaches ang rurusoon kan mga turistang unya na taginit kundi pati na ang mga festival sa probinsya arog kan rodeo mas batenyo. Nagpromesa mga tugang ang Department of National Defense as in Armed Forces of the Philippines na pinalminti kaining rurunuton ang mga natada pang persakan komunistang grupong New People's Army. Ang asigurasyon ginibo kan ahensya kasabay kan makusog na pagkoordinar sa serye ng pag-atake kan NPA sa nagkaperang parte kan Masbate gamit ang mga improvised explosive devices harani sa mga eskwelahan as in pampublikong lugar na nagbubugtak sa peligro kan kadakol na buhay kay bahana nagkaperang uniform personnel as in inosenteng sibilyan. Sinabi kan DND na ang mga bayolensyang ini nagpapahiling sa nakan pagiging desperado kanasabing komunistang terorista grupo na ipahilingan sa indang puwersa abisar kan padagos nindang pagluya dahil ang dignity naman nindoon kan DND na kaibahan ang mga puwersa armadas kan Pilipinas ang sa indang padagos sa pagutob sa indang mandato na sigurohon na protektado ang namanwaan kontra sa siring na klase nin mga bayolensya ano man ang mangyari kaibahan sa mga barangay o ano man ang mangyari kaibahan sa mga barangay kang Lukso on sa Placer asin barangay Gaed di Masalang sa inot na natake kan NPA kung sain nakasagupa ang nagkaperang tropa kan militar. Nakasumiter ngunyan sa Kamara de Representantes ang sarong propestong ley para sa reclassification kan mga munisipalidad sa nasyon. Inan sinabi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sampang kan pagigibong pag-aadal may kinaraman sa full devolution dahil bago pa man handa nagkaperang munisipalidad nagampanan ang functions na lilipat kan national government sa inda. Sigon kay Marcos, kaipuhan na ariglaron ang distribusyon kan partikular na extra internal revenue allotment o ERA na makukuha sa 4th, 5th, and 6th class na lokal na gobyerno. Sigon pa sa Presidente kung susumahon, lugi pa na sabing munisipalidad na nasa siring kan kategorya kung bako man supisyente na maidudugang an ERA sa senda lalo na tamay nagmadakula ang sendang magiging responsibilidad sa devolution. Naresolberan ang mga administrative as in operational problems kan Commission on Elections o COMELEC dahil sa suspension kan filing of Certificate of Candidacy o COC para sa barangay as in sangguni ang kabataan elections sa Oktubre. Inan sinabi ni COMELEC Commissioner George Garcia. Sinabi niyang naisip kan COMELEC ang mga disqualification case as in nuisance candidate para dain na makasabay sa balota na nagtatao sa nanin pagkalibong sa mga botante. Ikadua, dahil sa suspension, maiwasan ang mainit na sitwasyon sa barangay dahil amay na maaraman konsisay ang maglalaban-laban ay pagkapadagos man ang mga social service sagkod Agosto 28 na kay po na maghagan in exemption sa COMELEC. Base sa napagdesisyonan kan COMELEC halis sa Hulyo 2, sagkod Hulyo 7, ginigibong Agosto 28 sagkod September 7 o September 2 ang filing kan COC para sa gigibuhon na barangay as it is kay election sa Oktubre. Nagkasundo ang Senado, nagumibo man giraray nin mga pagdangog as in investigasyon. Apesar ka naka-session break ang mga ini sa Holy Week kan Miyerkules na nag-adjourn ang session kan Kongreso para tawanan dalan ang Semana Santa as in Mayo 8 na mabuelta ang sesyon. Sigon kay Senate President Juan Miguel Zubiri, na apesar ka naka-break ang Senado, magapadagos pa man giraray ang committee hearings as in mga investigasyon. Kaibahan sa mga dadangugon kan Senado ang priority measures na kaipuan maipasar na sa komite as in nagkaperang issue arog sa nakan piglaoman na investigasyon sa paggadan kay Negros Oriental Governor Noel Degamo as in ang paggadan sa hazing kang estudyanteng si John Matthew Salilig. Pigrekomendar ni Camarines Representative El Rey Villapuerte sa liderato kan Senado asin Kamara na aprobitsaran ang mantang nakabreak ang sesyon para tukaron ang propestong pag-amyandar sa economic provisions kang 1987 Constitution. Pero tinaman nindo ni Villapuerte na dapat gibuhon na bukas sa publiko
ang pagtripon manungod sa charter change o chacha napapanginutan ninda Senador Robin Padilla asin Cagayan de Oro Representative Rufus Rodriguez na parehong pamayokan sa mga komitiba na nagtutukar sa purpestong pag-amyandar sa konstitusyon. Sigon kay Villapuerte sa ngaran kan transparency, dapat na maging bukas sa publiko ang nasabing meeting suhay sa inot ng gusto ni Senador Juan Miguel Zubiri nagibuhon ining closed door ang purpestong lay para sa pagkondukta ng Constitutional Convention o CONCON para may pautubos ang chacha pasado na sa Kamara de Representantes pero ini nasa committee level pasanakan Senado. Dagos ng sinikadan mga tugang sa pwesto ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si dating Bureau of Corrections o Bucor Director General Gerald Bantag. Ini matapos na ibugtakan Presidente bilang bagong hepe o Director General kan Bucor si General Gregorio Katapang Jr. Si Katapang iyon dating officer in charge sana mantang nasuspender si Bantag dahil sa kasong pinagkatubang kay ni may kinaraman sa mga anomaliyang nadidiscover sa panahon kan sa iyang pagserbis sa Bucor. Ang appointment paper ni Katapang pirmado ni Presidente Marcos sa petsang Marso 23, 2023. Speaking kanyar, mga tugang kan Department of Energy ang mga Pilipino naobserbaran ang Earth Hour ngunya na Marso 25 sa pagikan pagadan kan non-essential lights pon alas 8:30 nin banggi sagod alas 9:30 nin banggi kamautan kay nin may paitaas ang kaaraman kan lambang saro manungod sa climate change asa na diba pang environmental concern. Sigon kay Energy Secretary Rafael Lotilla naan maingat na paggamit in enerhiya bako sa nang responsibilidad para sa tuyang sadiri atin sa tuyang nasyon kundi lalo na sa inang kalikasan o Mother Earth kung kaya pig-ing ganyar ang gabos na makisumaro sa Earth Hour. Sinabi ni Lotilla na 60 o 60 minutos kan sarong oras makapag-create rin importanteng epekto para mabawi ang nawara sa kapalibutan asin maging climate resilient ang gabos sa nasyon sa maabot na daw. Sinabi ni Lotilla na may ibang paagi para maging energy resilient lalo na ang kada summer kung saan halangkaw ang demand asin manipin supply. Abiso kang DOE na pwedeng mantineron kan mga konsumidores ang 25 degrees na air conditioner asin i-minimize ang paggamit ng elektrisidad kada peak hour por alas 11 nin aga sagod alas 12 nin nodto alas 2 nin hapon sagod alas 3 nin hapon mantang alas 6 nin banggi sagod alas 7 nin banggi. Target kan Department of Justice o DOJ na may sangat sa korte sa Marso 30 o kaya sa Marso 31 ang kaso kontra sa embelto sa panggagadan kay Negros Oriental Governor Digamo. Dahil man masabi ni Justice Secretary Jesus Rimulya kung kaibahan sa mga kakasuhan sa Negros Oriental 3rd District Representative Arnold Poteves Jr. Sinabi niyang sangon niya nagapadagos pa ang preliminary investigation sa Digamo Slay case. Mantang kinumpirmar ni Rimulya na may kapot ng listahan ang DOJ kan mga taong nagadaan sa Negros Oriental. Sa inisyal na listahan, 17 mga biktima pero sigurado na madudugangan pa ini mantang nagapadagos ang case build-up. Nagtutubod si Rimulya na may grupo sa Negros Oriental na nasa likod kan insidente nin panggagadan sa probinsya asin bako imposible ang suspect na nasa likod kan grupo man na responsable sa panggadan kay Governor Ruel Digamo. Iba pang mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal o haluwaskan Pilipinas. GB News Express. News Express. GB News Express. 6:44 na. Makalipas lang kayo ni. An oras hatod sa Indocal. Climex Forte. Climex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. GB News Express. News Express. GB News Express.
Nagmalos ang US military in airstrike sa eastern Syria kasunod kan binuhian na drone attack na guminadan sa sarong American contractor at ikinalugan ng 5 US service personnel. Sigon sa Department of National Defense o Department of Defense, nagadan ang US contractor sinalugadan ng iba pang individual matapos tumama ang one-way unmanned aerial vehicle sa sarong maintenance facility sa coalition base Haranis